Iha klube 24 mak hola parte iha kompetisaun Taça FALINTIL tinan 2024. Tersa-feira loraik ne'e, klube hamutuk 24 harame Taça FALINTIL tinan 2024, ne'ebé mak organiza husi Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek antes ne'e afirma, jogu ida-ne'e hanesan parte ida hodi komemora loron konsulta populár ba dala 25, no mós aniversáriu loron FALINTIL ba dala 49 tinan ne'e. Falur lori Komandu F-FDTL nia naran hato'o rekoñesimentu espesiál ba juventude rezisténsia ne'ebé kontribui dezenvolvimentu ba luta libertasaun nasionál ne'ebé povu tomak mehi. Lori Komandu F-FDTL nia naran hato'o rekoñesimentu no saudasaun espesiál ba juventude rezisténsia hotu-hotu ne'ebé kontribui desizivamente ba ita-nia luta libertasaun nasionál ne'ebé ita-nia povu tomak mehi. Juventude barak ne'ebé uluk fó hirus-matan hasoru forsa okupante iha momentu difisil, iha rai-laran no rai-li'ur. Barak lakon estudus, balu lakon vida, no balu sofre presaun psikolójika oioin, no tratamentu dezumanu oioin iha faze luta ba ita-nia libertasaun nasionál. Balu mós tenke sai forsozamente ba rai Europa ne'ebá, to'o ne'ebé daudaun ne'e hela iha rai ne'ebá. Ha'u saúda imi-nia inisiativas lubun ne'ebé halibur maluk timoroan sira, liuliu iha Inglaterra, Irlándia, Austrália, Koreia do Sul, no fatin hotu-hotu ne'ebé ita-boot sira hakma'a an ba hodi fó kontribuisaun ba prosesu dezenvolvimentu nasionál liuhusi aspetu hotu-hotu. Liuhusi ita-boot sira-nia servisu maka'as, inisiativas hodi halibur malu timoroan sira, maka imi hotu nia espíritu durante prosesu luta. Ne'e duni, ha'u enkoraja atu nafatin hala'o hodi fó ezemplu, motivasaun ba juventude sira ohin loron nian. Ha'u hakarak agradese mós ba inisiativa sira ne'ebé halo torneiu FALINTIL ne'e iha tinan-tinan iha rai Europa ne'ebá. Ho juventude rezisténsia iha rai-laran, ita-boot sira sai nafatin asuwa'in ne'ebé kontribui maka'as ho hanoin no hahalok durante ita-nia prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ita-boot sira mak futuru ba rai doben ida-ne'e. Sai hanesan ezemplu ba unidade nasionál, hodi hametin ita-nia independénsia nasionál ne'ebé imi hotu hikis kosar-been hodi ita alkansa. Ho nune'e, ha'u hakarak konvida ita-boot sira hotu katak F-FDTL organiza Kopa FALINTIL ho F-FDTL, hodi halibur juventude hotu atu mai partisipa, hodi habelar espíritu irmandade no kamaradajen, juventude rezisténsia, hodi haklaken espíritu no valores, nasionalizmu no patriotizmu ba juventude jerasaun foun sira. Ho ida-ne'e, ha'u hakarak loke abertura ofisialmente Taça Rotativa FALINTIL ba tinan ida-ne'e. Obrigadu, saudações desportivas ba imi hotu iha rai-laran no rai-li'ur. Enkuantu, Diretór Federasaun Futeból Timor-Leste, Frederico Ferreira, informa, klube ne'ebé partisipa iha Taça FALINTIL ne'e hamutuk 24. No durasaun ba jogu ne'e sura husi loron abertura, loron 12 fulan Setembru to'o loron 3 fulan Outubru finál. Ita halo abertura ba iha Taça FALINTIL 2024 ne'e. Totál klubes ne'ebé partisipa iha taça ida-ne'e maka 24 klubes. Ita sei hala'o jogu ho sistema ponta fora. To'o ronda primeiru nian 12 jogus. Manán husi 12 jogus ne'e sei pasa ba iha faze 16 nian, ka faze 16 nian. Depois, klube haat ka lakon lia klube husi jogu ronda primeiru nian sei hamutuk ho klube sanulu-resin-sia nian, hamutuk sanulu-resin-sia nian, hodi hakat ba iha 16 finál. Tuir oráriu ne'ebé mak ita prepara, ohin ita abertura, ita para, depois dia 12 mak ita hahú hikas, 12 Setembru, depois de Papa nia vizita ita hahú hikas, no nia remata iha dia 3 de Outubru. Orsamentu husi Komisaun Nasionál, iha Komisaun Nasionál nian mak 7 mil. Depois iha tan ba iha osan rejistu nian hamutuk 2 mil tan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.